Hey Sally. Sin yn? Bella. She's dreaming. Korallen. Blomke en Boukje. En Belle. En Reisy. En Yfke. Tycho, Wûnder, Wytse, Willem en Wytse 2. Oh. This is so hard for me. Vera of Tjerkje. Vera of Tjerkje. Is dat Yvonne? Wietske. Dat is Wimmy. Goed zo. Thekla, Thewaldine en Auke en Atze. Hey, Thewaldine. Goed zo. Thekla. Nee. Dit is Atze, tink ik. Hey, hallo. En Auke. Bjarni en Johnny. Hey jongen. Dit is Tjalle. Very big. Hey jongen. Hey. Tjerk. Hey jongen. Goed zo. En Tayarijn. Hey. Oehoe. He is also big. Nee jongens. Nee. Hey, goed zo. Tjerk. Ah, hallo. Wat zit erbij? Tyrine en Tjalle. And over there, the neighbor horses. Oh, hey, Tyrine. Oh. Nee, nee, nee. Net beter. Hey, hey. Wûnder. Hé, zo jongen. Tycho. Willem. Wytse. En Wytse 2. Dat is Wytse W. Willem. Wûnder en Tycho. Kom maar. Goed zo. Braaf. Wow, he touched me. Hey Willem. Wytse 2. Wytse W. Oh. En 100. Goed zo. Wauw, wat goed van dy. Hey. Wow. Goed zo, Tycho. Goed zo. Kom maar. Goed zo. Braaf, hè? Hallo? I was with the mares, with the fillies. Correct? And I forgot Senna. I couldn't think of the name. But it's Senna. Sorry. Koralle. Reisi. Belle? Sally. That one looks bigger. Yfke? Blomke, Reintje en Boukje? I really don't know. Because they are all the way there. I'm on the bicycle to get Rein. He's with a friend. And now I'm watching the horses.